Акьыԥхь збахьоу аҵарауаа русумҭақәа изларҳәо ала, 19-тәи ашәышықәсазы амҳаџьырра иааигеит 90% рҟынӡа аԥсуаа, дара рхылҵшьҭрақәа иахьа инхоит 53 ҳәынҭқарра рҿы, аха рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәоуп Ҭырқәтәыла. Основная масса наших соотечественников сегодня находится в Турецкой Республике. По некоторым, опять, экспертным подсчётам, одни называют цифру до миллиона, другие называют цифру 800 тысяч, есть цифра чуть больше 500 тысяч. Асовет аамҭа аныҟаз ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл аҭаара иалагахьан уи акыр ишыуадаҩызгьы. Амҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьрагьы иалахәын. После мартовской операции, после страшной операции, когда вообще судьба абхазского народа висела на волоске, Владислав Григорьевич Ардзинба принял решение. 23 марта создаётся вот именно эта структура, наша диаспора, и из Турции, и из Сирии, Иордании, других стран. Вот именно в период Отечественной войны народу Абхазии оказала мощнейшую поддержку. Беслан Дбар убасгьы иҳәеит ҳџьынџьуаа аԥсадгьыл ахь рырхынҳәра азҵаара мышкы, ҩымш рыла ишузымӡбо. А репатриация процесс — это не одного дня и не одного года. Этот процесс перманентный, с определёнными фазами, пассивными, активными. Репатриация зависит сегодня от политической конъюнктуры. Репатриация может зависеть от бизнес-климата. А вообще-то, если говорить о репатриации, репатриация — это не просто возвращение на родину, но на родину вместе с людским ресурсом возвращается капитал, возвращается бизнес. Зыԥсадгьыл ахь ихынҳәуа ҳџьынџьуаа усурҭала, инхарҭала еиқәнаршәоит аминистрра. Уажәазы анхарҭа зҭаху 500-ҩык инареиҳаны рарзаҳалқәа шьҭоуп. Аминистр иажәақәа рыла, ашықәс нҵәаанӡа шәҭаацәарак анхарҭақәа рырҭаран иҟоуп. Иҳаҩсыз ашықәс азы мрагыларахьтәи аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа 353-ҩык Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы рыҭан. Убри анаҩсгьы зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ахшара роуазар, актәи аҵеи изы аминистрра иашәоит 30 нызқь мааҭ, аҩбатәи изы 40, ахԥатәи изы 50. 2018 шықәса рзы ҳџьынџьуаа рҭаацәарақәа рҿы иит 23-ҩык ахшара, аҭаацәарақәа аԥырҵеит 17-ҩык. Ауаажәларратә палата алахәылацәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп ҳџьынџьуаагьы. Урҭ руаӡәык Низам Ҳаԥаҭ иҳәеит аԥсадгьыл ахь архынҳәра аидеологиатә шьаҭа шаҭатәу. Иаҳҳәоит, Ҭырқәтәыла миллионк рҟынӡа ҳаԥсуаа нхоит, ацхыраара зыҟарымҵои Аԥсынра, аԥсадгьыл ахь, уи моднагьы иҟалеит абри ажәа, долларк, долларк аарҭир, абас ҳусқәа бзиахоит, зегьы ҳусқәа ҳариашоит ҳәа, зынӡа ус иҟаӡам аҭагылазаашьа. Ҳаҩызцәагьы ирдырыр рҭахуп, ҳажәларгьы ирдырырц сҭахуп. Уа аԥсҭазаара 150 шықәса раԥхьа инеиз, убра раамҭа цеит, џьоукы-џьоукы рхы еиқәдырхеит, рыԥсшьа рымхашҭылҵеит, рыԥсуа рымхашҭылҵеит, аха ақалақь инхо, иаланхо, абри миллионк ҳамҳәо, иаҳҳәап, уажәы ақыҭа инхо, Ҭырқәтәыла ақыҭақәагьы инхогьы зынӡа имаҷхо иалагеит, економика аҭагылазаашьа, асоциалтә аҭагылазаашьа иахәыршаны ақалақь иахьсит. Хәыҷы-хәыҷла ақыҭагьы аԥсра иалагеит, аԥсшьагьы параллельно аԥсшьагьы аӡра иалагеит. Изхысҳәаауа, абри иаҳҳәоит, аха шаҟа гәык-ԥсыкала Аԥсынра аҭагылазаашьа шаҟаҩы ирдыруа, шаҟаҩы гәык-ԥсыкала, иаҳҳәап, аԥсадгьыл иацхраауа даара имаҷуп. Низам Ҳаԥаҭ убасгьы иазгәеиҭеит Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа аҿар арахь иааганы ауниверситет ишҭаҵалатәу, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа ишыҟаз еиԥш. Убри аан Беслан Дбар иҳәеит уи азҵаара аӡбаразы аицәажәарақәа шымҩаԥыргахьоу, сынтәа ргәы ишҭоу 15-ҩык инарыцны Аԥсныҟа аҵаразы раагара, ишеиқәыршәахо хәыда-ԥсада нхарҭала ауниверситет азеиԥш нхарҭаҿы. Иазгәаҭан арахь иаауа аԥсуа бызшәа дырҵаразы акурсқәа шеиҿкаау. Апалата алахәылацәа рызҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟан Ҭырқәтәылантәи Аҟәанӡа ауаа мҩанызго аӷбақәа рныҟәара аиҿкаара. Уи аҭакс иҳәан ари азҵаара аполитикатә ҵакы шамоу, аӡбарагь шуадаҩу. Аминистр убасгьы рҭак ҟаиҵеит егьырҭ азҵаарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.